Tahukah kamu, ada orang yang begitu mengharapkanmu. Seseorang yang memandangmu dari kejauhan. Berimajinasi berdua saling merangkul dan mengasihi. Membangunkannya waktu pagi dan mengingatkannya waktu malam. Tapi dia penakut. Takut jatuh hati pada orang yang salah. Dan dia mulai berani setelah kamu memberinya harapan. Dengan segaris coretan jalan, dia pun melangkahkan kakinya. Walau di persimpangan, tetap dia melangkah lurus, membawa secoret harapan itu menuju angannya. Tapi saat dia mulai berlari mengejar angan dengan muka tersenyum, kau malah menghancurkan angannya dengan caramu bermain hati. Bahkan dia belum mengatakan kalau ia mencintaimu. Kau sudah menolongnya dengan kata terindah. Apakah kamu tidak sadar dengan beratnya harapan itu baginya? Dia sudah di garis finish duluan, tapi dia bukan pemenang. Dan yang kau menangkan adalah masa lalumu. Tapi kenapa kau buat perlombaan kalau kau tahu dia tetap akan kalah? Dan kenapa kau beri dia harapan kalau kau tahu tak pernah mengharapkannya? Setelah itu kau salahkan dia karena dia kecewa dan marah. Dan kau pergi tersenyum dengan masa lalumu itu.